Kulonga I lau sunga o makua whaiva sua. Ma le whale lua o le kou ainga kufunga. Kulonga ale mea ngai ka ua ma loa pisa. Kulonga iau whakufunganga. Kulou iau kapulu ma la masa. Kulonga le au langi solo ma le au koso. Kulonga iau sa ma whainga. This is our Tatau journey in Samoa. Tane talule